arin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato di sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po. Sa Sento ka boss. Welcome sa ang programa. Aramon niya itong kanyang pungal daw na inin Miyerkules. Petsa 6 sa bulan kan Oktubre 2021. Ako po sa nung lingkod, Mardela dahil iba, salit sana. Pero tiyan, iribanan kita sa mga istorya, siyempre kasabay ta sa presentasyon kang programa. At mo yung Chief Technician Inspirasyon sa Nutrisyon, Chief Bunjing Tanay. Madang yaon man mga tugang sa DCGB Social Media Department, so yung mga IT, sina Arvin at saka si Richard. Tiring man sa Production Assistance Center, kasabay tayo dyan, ang mga pag-iribata, na po dyan ang sa tuya po na kagandaan ng South, Angel Mustasa. Kalawa sa Mega Force Patrol, sa padagos sa pangalap ng mga istorya, tanganing may balang ibog sa banwaan, kasi mapukawan ng mga turog sa pansitan. Dahil na kita magparahaloy pa, mga tuwang diretso na tulog sa mga istorya alay dyan sa lawas, ang Banwang Sutil. Kuhauntang impormasyon. Nasa linya ang Tito ng Albay. Renz Luna nakaprangkisa dyan. Renz, good morning, please come in. Salamat abi Sir Mar, maray na udto kasi na maray na udto sa mga parantabay sa mga duganyato nga mga bareta inako kan New People's Army an pambabadilgadaan kay Police Staff Sergeant Alan Madilar. Ini an nagkumpirmar kan DCG News maski nga ni ang Daraga PNP pinagkumpirmar na kung saan nga ni ining babalikan si Police Staff Sergeant Alan Madilar ang pulis na pinagbabadilgadan dyan sa barangay Peña Francia, Daraga Albay kan mga nakaaging mga aldaw sigundigdi sa pinaluwas sa impormasyon na kung saan base man niya digdi sa website kan New People's Army na kung saan nakol na mga bagay na pinag-aaligar digdi sa nagbita ng pulis na kung saan sarungan digdi na pinag-aaligar na pag-doktor ng ebidensya asin magin man sa bandadakop man sa mga pinaghihinalaang mga membros kan New People's Army. Kaya sa ngunya na nagromisa man anak Daraga PNP, lalo naman ning magkakanikong aksyon panaw ng bitan ng bagay asin nagpromisa na hanapon asin magin man ang kakaigwanin ng kakanikong investigasyon kung si Isay na mga partikular na mga membros ni New People's Army na nagbunadilgadaan panaw ng bitan ng pulis yan sa Peña Francia, Daraga Albay. Ngunyan dabi Sir Mar, malinaw na ining si Police Staff Sergeant Alan Madilar pinadaan kan mga membros ni mga makaliwang grupo ng New People's Army. Yan tabi Sir Mar, ang magdagdag na impormasyon digdi sa luwas kan Luna DCGB niya. Thank you very much, friends. Yan po ang mga development naman po sa kasong pambabadil gadan kay Police Staff Sergeant Madilar diyan po sa Daragak, no? Sa Peña Francia ba yun? Okay, so ang sabi NPA daw ang responsable base sa indang pag-ako dahil sa nagkapira mga aligasyon, mga tugang kontra po sa PNP officer natin. Ay nako, kailan matatapos ng patayang ito ng mga kapwa Pilipino?
Bueno, Hans Galero na sa linya man sa dagdag natong istorya. Hans, please kami na Hans. Maray na aga, Sir Mar. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niyatong bareta, uminabot na sa 22,431 ang bilang kan mga Bicolanong OFW na nakauli na sa Kabikolan sa paagi kan na programa kan OWA Bicol o kaya Overseas Workers Welfare Administration na napapaulion ang mga ini sa tabang ninda sa tahaw kan pandemyang COVID-19. Mantenidong ang Camarines Sur ang may pinakadakol na bilang kan mga ROF kaya Returning Overseas Filipinos nga nag-abot sa 8,946. Nagsunod digdian sa Albay na igwamanin sa 6,062. Asin man ang probinsya ng Sorsogon, igwanin na ang record na 3,080 na mga ROF. Ang probinsya ng Camarines Norte nakapagrehistro man ng 2,211 na bilang kan mga ROF ang Masbate igwanin 1,442. Mantang diit sa naman sa islang probinsya kan Catanduanes dahil sa uminabot sa naman ni sa 190 sigun kay OWA Bicol spokesperson Rowena Alzaga. Sigun sa iya, sa ngunyan paragos pa ang pagproseso ka na OWA Bicol sa manlain na aplikasyon na naresibikan sa indang opisina para maghagad din asistensya ang mga OFW na muya na makauli dito sa Kabikolan sa tahaw kan pandemyang COVID-19. Ayun, wala bang record dyan sina Madam kung pirang porsyento kan mga ROF na nagbalik sa Kabikolan ang nakakontract ng COVID? Sa ngunyan tabi, Sir Mar, wala pang bigo paluwas na datos sa indang opisina may ginaaraman sa bagay na yan. Ayun, pero ano yan? Pag uruli, igwang bitbit o may pinaabalon man sila lamang? Igwa man tabi, Sir Mar, na assistance sa pitaw sa inda and even din hotel accommodation and transportation, libre na yan para sa mga ROF. Ayun, so the moment na nag-aabot sa aeropuerto, ang OWA na ang ano yan, ang enkargado sa inda. Yes. Hanggang sa makauli. Tama, Sir Mar. Ayun, okay, sige. So, tabi, Sir Mar, ang mga impormasyon pahaliman sa OWA Bicol, Ans Galero, DCGD. Thank you very much, Hans. Yan po ang mga dugay nato mga impormasyon sa mga kababayan nato. In connection kan mga pinagigibong lagrang ka mga iba-ibang departamento di gobyerno. Pero yan po giraray ang paramdam ta na matindi pa ang ulakit di po sa Kabikolan. Padakol ng padakol, pamilya ka na. Kaya ang paramdam, mga tugang kan Department of Health firme na ang bakuna, bako iyan, ano yan, bako iyan, sabi nga ni depensa na daay ka maulakitan. Kundi, depensa mo na daay ka magadan. Depensa mo na daay ka mabut sa severe o yung po na critical na kondisyon sa COVID. Pero yung kampig sabi na kasubago na iyan nga garo nga yan bota, garo nga yan kapote, garo nga yan kalo, garo yan helmet, mga tugang na makakadepensa na daay ka mauranan, daay ka mainitan, daay ka madugian, pero may posibilidad o may tsansa man giraray na pwede kang madugian, madumog, umainitan, maski ka nakasulog ka mga siring na bagay. Siring man sa bakuna, pag nabakunahan ka, dahi mo dapat i-relaxan sa imong mga depensa, kanday ka pa nababakunahan, siring kan face mask, face shield, iwas, hugas, tangani na mantinido na dahi ka maulakita, na sinday ka makaulakita. Yan ang pinakamatindi, yung pigapod na breakthrough infection. Na dahi ka nag-aaram na igwa ka na pala because pag bakunado ka na, pwedeng makamati ka ng mild sa ng sintomas or ang pinakaano kayo, so dahi ka mamati talaga. Sigan lakaw-lakaw mo, garo ka time bomb. Di ba? Tapos nagali ka na kang ano, di lalong magkakaproblema. Kaya iyo po yan tabi ang pasabot sa giraray. Para po naman sa mga kababayan ta. So, Miyerkules ngunyan, si Chapat, wala pa. Si Chapat na Gutierrez, kang apik ta, makibarita kita. Pagkatapos, pag alas 11, abangan po nindo, ang Turismo Bicolandia, kasabay ta po ang Department of Tourism, Regional Office number 5, picture tango niyan ang Heritage Town of Camalig. Kasabay ta si Sir Jed na Villanueva, ang tourism officer,
Kan banuanin kamalig. And siyempre, sa kuyang amigo dyan po sa DOT, mga tugang, the tactician, yan, si Yeg Nebres. Kasama natin mamaya po yan sa programa. Garo niya ako na sinda sa room, naka-standby na, alato na lang na ma-accept. Ano. So, taud-taud po yan, makakasabay ta sinda para po sa mga pigigibong lakdang kan Department of Tourism na despite of the COVID-19, mga tugang, makabalik kita o kung bumalik na tugutan na magralaog ang mga turista ta na mga domestic sa ibang mga tourism sites, ready na ang gabos. So yan ang mga programa ni RD Herbie Aguas na yung local tourism ang bumuhay, most especially farm tourism. Kaya padagos ang paglilibot kan sa tuya pong regional director sa ibang mga probinsya para hilingon ang mga preparasyones. Okay, so mamaya, masabutan naman sa Kamalig bilang heritage town, anong mga ino-offer ninda and anong mga preparation. And I think may mga nagkakapira ng drakulang mga paghahanda, mga tugang para pagbukas date-date, yaw manggiraray po ang pagkakaigwan ng depensa na day na magparalako po yung COVID-19. Pero may po yan na nasa isip yung gangkabos. Bako sa nasa establishmento, kundi pati sa pag-engage sa mga tao. So, kay po yan tabi niya na panahon. Alright? Ang bilis lang ng oras. Bilis lang ng oras natin. Ano, Jing? Mairit ka muna, Jing? Diretsyon ko na. Diretsyon ko na, Jing. Duwan po sa mga kababayan natin. Ang oras nga to makaskas. Halos ano yan, parang iguguyod ang oras kaya duman sa mga kababayan, huwag kayong masyadong magpatumpik-tumpik, permisa ng areglado. Okay, oras niya to mga tugang 10:50 in the morning. Inaapunan po, tinatawagan natin ang pansin sina Geraldine Ortega at Wilbert Ray, mga magulang ng batang si Christian Ortega, pati ng iba pa niyang kamag-anakan. Si Christian ay iniwan ng kanyang ina sa Bicol Medical Center, Naga City, noong February 18, 2016, na kinalaunan ay kanyang voluntaryong ipinagkaloob sa gobyerno. Si Christian ay kasalukuyang nasa pangangalaga po ng DSWD Reception and Study Center for Children mula pa noong March 4, 2016. Mangyari po lamang na magpag-ugnayan sa DSWD RSCC sa Nasi Ligaw City at hanapin si Victoria Tagum o si Leia Daet o kaya tumawag sa mobile number 0919-586-6602. Ulitin natin 0919-586-6602. Yan po tabi, mga kabayan ng mga dagdag nato mga impormasyon. Okay? Yaon na si Doña Pat, humahangos. Bata, third floor ang sinakat kay ni. Maringan ita. Praktisado man sa lakawan. Yung naman ang Paskong-Pasko ang kulay niya. Talagang tuloy na ang Pasko. Ver na ver. Ayan. Pangusang-usang taon na. Pangusang-usang taon na. Kunyan. Alam ko itong sinakat ni Chapat. So, yun pa, no? Siyempre, sabi nga ni Kayan, dakulman ang mga naghahalat kan mga information na ipigbabariwas po kang apek. Tangani na ma-update kita kung what's happening na. And anong mga pinagigibo pa para mapreparar tayo ng Paskong ini. Mga tugang na sana sa Pasko, hindi Christmas light. Sana dyan, hindi sa Pasko, hindi Christmas light. Talagang ang ilaw ay talagang maliwanag. Yan. Chapat, good morning po tabi. Hi, good morning. Good morning, amigo. And marhainal daw po sa naghinanyog kasi nagbabantay sa DCGB. Yan ako bilib din kay Chapat, despite of pasan niya ang daigdig. Nakangirit sa Grabe. Medyo na late kitang ko dyan halawig Zoom conference with the bosses in Manila. Okay. Kaya natapos siguro mga 5 minutes ago. Kaya hangos pa si Ring Digdi. Ayun ba? Dahil habo ko ka mo mamiss. Yan. Ayun. Nandito ko sa iwa sa bata. Okay, so ano po ang Ano ang pwede tayo? Ang magayon na inutod sa magayon. Yes, ano po? Na istorya. Very busy ngunyan ng APEC sa pagpreparar
kang maabuton na dakulaon na dagdag sa tuyag ekonomiya, ang official opening kang Bicol International Airport. Yes. Dakulaon na factor ang elektrisidad Yes. sa serbisyo kang International Airport. Dapat diretso ali. Saro po ining kausa o rason kung natata kan mga nakalihis na aldaw. Igwa kita ki mga brownouts na pinag-schedule. So Okay. mga halawig baga na brownouts from 8 to 5 Yes. per area. Although igwa ki mga nagreparo na bata ngaya open na sa klase. Bata ngayon Oo, yan na 8 hours na brownout. Kaya ang ginibo kang APEC, ginibo bagan Saturday ang sa schedule. Okay. Ito po pwedeng tapuson o kaya ipadagos ang connection kang kuryente para sa International Airport kung daita pupundohon ang kuryente dahil peligrosong marahi yan sa nagtatrabaho. Kaya iyan si schedule. Tadagkag na kita kay mga poste. So mga makusugo na ining poste tagani na kung mag-abot na mabisitahon naman kita ki Bagyo, dai ma disturbo ang flights sa International Airport. Kaya medyo nataod-taod diyan. And then so mga kable na mga undersized na mga brittle na sinalidahan na po iyan. So natapos ang gabos na ini kan September 10. Okay. So preparado na kita kaining pagtaoning supply. Ang satuya na sa nang antabayan ngunyan, iyo ang special or separate na substation na fully dedicated to supply power dumampo sa Manila, sa Bicol International Airport. Ayun. So dapat Ang talaga may hiwalay. Opo. Ang makakahirasan na dyan kang supply, iyo ang pasiring sa ginubatan, tangani na ma-relieve man itong supply na haling ligaw. Okay. Pasiring sa Hovelyar. Tang Hovelyar, ito nang sabi mo, oral daw Christmas. Oo. Ego ki mga harong duman na talagang nagkikimat-kimat because you can imagine the distance. Yes. Ang distansya kang Hovelyar hali sa Pulangi substation. So, tangani na ma-improve ang supply duman, mapundo na ang pagpara-Christmas celebration oral daw. Mahali so kimat-kimat. Itatakod na siya digdi sa substation na mag-feed kang International Airport. Ayun, very good yan. So, iyo po yan and medyo pagpasensyahan ta na lang po na disturbo kita pero that would lead to a better life dahil nakulaon na bagay ang International Airport digdi sa tuya Opo. sa ekonomiya. Okay. Pero ikaw man ginagawa. Schedule. Ikaw man ginagawa kitang mga scheduled na brownouts. Ngunya na sa isigo garo. Oo. Ngunyan, 8, 9. October 6, due to installation of primary cutout and correction of tapping point sa Legazpi City, Reynoso Building. Wow. Ang apektado digdi sa mga harong na nakakabit sa Bitano Feeder 1. Pero pigmamadali ini, tangani na maibalik tulos. Kadakol po ang apektado digdi sa Bitano Feeder 1, Barangay 37, Portion Kayan, Barangay 36, Barangay 36 Pigkale, Poblasyon Legazpi. Barangay 29, Sabang, Poblasyon Legazpi. Barangay 31, Centro, Baybay, Poblasyon Legazpi. Barangay 34, Orosite. Barangay 32, San Roque. And Barangay 33, PNR, Peñaranda. So, ibang barangay na apektado will be the Victory Village North. And Barangay 26, Dinagaan, Poblasyon Legazpi. Madali man lang po ini, momento na matapos yung makaginhawa tulos kita kan diit na brown out. Igwado man po ki mga nagkarafektaran, may mga nagkapurutol na linya na sa tuya ngunya na pinagmamadali. Sa October 9 po, sa Sabado, iyo po inang pigsasabi mi na ngani na dai madisturbo ki maray sa mga estudyante
na enrolled baga sa long distance learning Opo. na nakaipon ang kuryente. Sa Sabado ta na po ini, pero ini dakul ang barangay na apektado. 8 a.m. to 5 p.m. 9 hours po ini. Pero Okay. Sabado. Ang rason po dahil sa load transfer activity of Mayon Daraga Line section to Feeder 3 Washington. And then, so rerouting of Feeder to Washington backbone line clearing. Backbone line clearing. Importante po ini dahil sa burn na kita, tibaad naman kung pagparabirisitahon kita kay Bagyo na pasalamat nga ni kita sa mahal na Diyos dahil nalawos sa mga naanunsyo ta, pero dapat prepararan taman giraray ini. So dakul po ining area na so Washington feeders 3 and 4. Nako, kami na naman ini. Kansaron Sabado, nagdulag kami digdi sa brownout, nagduman sa tabing dagat. Ngayon yun naman. Oo. So ang maafektaran po, EM's Barrio Poblacion, Legazpi, Barangay 1, Barangay 2, and Barangay 3. So, meaning to say, Barangay 1, 2, 3 kan EM's Barrio ang apektado po. And then, Sagpon, Poblacion, Sagpon 2, Sagpon 1, and Sagpon 2. And then, Bañadero, Poblacion. And then, Pinarik, Poblacion, Legazpi. And Barangay 11 ng Maayod, Poblacion. And Barangay 12, Tula-Tula, Poblacion. Barangay 13, makinunalanggad kami ini. Ilawod West Poblacion, Legazpi. Barangay 14, Ilawod Poblacion, Legazpi. And Barangay 55, Istanza. Barangay 56, Taysan. Barangay 63, Mariawa, Barangay. And Barangay 61, Maslog. Barangay 62, Humapon. Halos pasiring ini sa sa nito. Barangay Bagakay. And then Barangay 66, Bangkirohan. Barangay 65, Imalnod. Barangay 67, Bariis. Barangay 70, Cagbakong. Barangay 68, San Francisco. Barangay 69, Buenavista. Barangay 10, Kabugaw. And Balabagan, nito. Balasbas, nito. And Bombon, nito. Yaong kami dyan nakakabit sa area iyan. So medyo halawig ini. Buya, nito. Kabakungan, Kabit, Kawayan, Kawit, Hulugan, Poblasyon, Malabago, Manumbalay, Nagutgot, Pawa, Tinaplan, Washington Feeder 4, Sagpon Daraga, Bagumbayan Daraga, Kualo Daraga, Sipi Daraga, Kimantong Daraga, Balinad Daraga, Peña Francia, De La Paz, Gapo, Inarado, Gabawan, Tabon-Tabon, Baskaran, Talohilo, Burgos, Alubo, Namantao, Maapi, Canaram, San Rafael, San Ramon, San Vicente Pequeña, and Villahermosa, Daraga. Kalahakol ang affectado. Kaya Yun na yan. dahil ni maiwasan. Pero po, ang resulta ka ini, maray man ta, pigo pa karhay ta ang mga linya. Sabi ko nga ni, preparasyon ini, kung in kaso bisitahon kita ni, Yes. nin Bagyo. Pero huro halawig ini, and sana, pag natapos ide, mahiling ta na po ang marerahay na resulta kan serbisyo kan apek. Yes. Opo. Nyaon man po pirmi sa October 7 palan, Thursday, sa aga. Saga. Oo. 8 a.m. to 5 p.m. 9 hours. Reason, line clearing, line rehabilitation, and masalida ki poste. Pole replacement. Ang apektado yan Washington Substation, Feeder 2, and then Daraga. San Roque, Malabago, Kilikao,
Tagas, and Maruroy, Banyag. Tapos sa Kabangan, Poblasyon Barangay 2, Poblasyon Barangay 4, Poblasyon Barangay 6, Ilawod Libod, Gutob, Tagaytay, Anuling, Bariw, Palanog, Baligang, Bantunon, Kagiba, Sulong, Binandirahan. Oo. And then Bungabong, Pequeña, Gapo, Ligbon, Kinartilan, grabe ang pronunciations digdi. Taladang Tinago. And then sa Part Canjuvillar, ining Florista portion and San Isidro, portion of San Isidro and Salvacion. Sa Ginubatan, Minto. So, Ayun. Yan po. sana po mahiling ta po ang progreso kay ni sa pagkatapos. Yes, so, Oo. ayun. Saka sana ma-improve na din ang systems loss, mabawasan na. Iyo. Saka ini po preparation ini for ito na nga sa bare months, Yes, lalo na sa Christmas. Tangani na maugma ang Christmas maski na sa COVID kita. Yan. Maugma basta may ilaw. Yan. Basta may ilaw. And siguruhon ta na safe ang sa tuyang mga harong. Yes. Lalo na dakul ki harong na may nakag ki dakul na dekorasyon, lalo na dakulon na ilaw, mga commercial establishments, dakulon ang kikaagdin ang ilaw. So, safety first po. Yan, opo. Ang sa tuyang advice. Correct. So, tama na koneksyon, so tamang tamanyo. Buda, day man ako nagdi-discriminate kang pagbakal kaining Christmas lights, pero sigurohon na so marayrahay na klase. Although medyo mahal kidiit. Pero safe man yan safe sa and tuya. long-lasting man. Yeah, basta- Rather than magbasol kita, maugmatan nakako ang ngaya kita ki medyo buro-barato, pero pagbasulan tayo. Yan. Oo. Basta. So, i-check ta giraray ang sa tuya na breakers, ang sa tuya na metro, Opo. ang linya, ipa-check giraray sa electrician na may pagkasabot. Yes. Bako na kita sana. Yan. Aday Okay. magpara So, DIY. yes, oo. Difficile mag-DIY. Iyo, Kuryente dakol na magaling. akong nahiling na nagkikirimat-kimat na ng mga Christmas decorations. Yes, opo. Oo, as early as October. Pangpahali man ngayon kan pungaw. Yan. Pungaw. Hali ngayon kan pungaw. So, epekto kang COVID. Kasi pag nakahalingan kita kan, okay man. Ano ba? May high hopes. That's it. Ayan, Oo. opo. Oo. Okay, Chapat, thank you very much for rushing. Oo nga. Sorry na late. Pero next Wednesday, every Wednesday kasi igwa kami Yes, ma'am. ki town hall meeting. But Meaning to say, kung- sugabos kaming mga heads at tapos yung mga empleyado and then so boss sa Manila. Yeah. Pag ano ta, ipasa ko sa imo so Zoom link ko digdi sa programa. Aha. Kanganing, maski dahil ka na budumig di, mag-zoom na lang kitang duha. Pwede man. Ayan, Pwede ayan, man. ayan. Oo. Ayan. Nga ninday Para- na ako mag-rush. Nganing, kung Oo. may mga meetings ka na, pwede ka na, mag-zoom Pero na lang kita. Pero kung ano, enjoy ako kang mas pare na kahampang ka. yaw niya. Oo, tsaka mas hindi ako na nailing takang talagang Saka enjoy man ako na we have this face-to-face Yes, conversation Opo. na mas klaro ang hapot mo, Opo. mas klaro man ang simbag ko. Yes, ma'am. Oo. Ayan. Kay Riba pati facial expression. Nganing very convincing. Okay ba? So salamat, Sige po, ma'am. salamat. Salamat po, ma'am. And salamat man po sa naghihinanyog na daing sawa na pagdangog sa DCGB. And Maraynaldo po, Diyos ang magbantay sa tuga, Yan. boss. Thank you very Good much morning. po. Magatugang yung pas ng programa, no? At downtown pagbalik ni, after the news break, abang ang Turismo Bicolandia, Aramunda. Masabutan ta mga preparations man, sa mga kababayan ta sa tourism sector. Thank you and God bless. Bye-bye. The Albay Power and Energy Corporation, or